Good morning, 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 good morning. Sabado, mga tugang fit sa 9 kan bulan ng Nobyembre. Pasensya na kamo, nangiturog talaga ako yun. Ha? Nangiturog ako ngunya na agad. Kasubang giduban sa susamuyang sofa sa sala. Nagimata talaga ako mga alas 5 kwa na. Alas 5:05. Ha? Bako na ako yung totoo magbiyahe kay Halawig, buda mag-drive kay Halawig ka. Bako na kaya ako mga tugang traveler, buda. Pagpasi 50 ka na palan, medyo medyo naguluyan naman talaga ang kwan mo, ang mata pala daw kayo na mali siya yung garing mata pala na kasakuya. Sabi ni Jun na pulis, garing nga piga para hiling ako na Jun, mato aka pala niya sa kuya. Garing man ang gani yun Jun, garing mata man ang gani ako sa imukid. Pag una ko magkaedad kitang duha. Hali kaya kami sa Arab, baga nindo ka sa hapon, hali kami sa Libon. Salbatana pala Junior na harayo manangad. Sus ko, 3 oras tabi kaming baaday. 3 oras may kabanga kami Jun na biyahe. Ha? Pasiring sa Pantao, kang Libon, buda 3 oras may kabanga naman, hali sa Pantao, pasiring sa Legazpi. Ha? Actually, medyo makurukas ka so abot mi sa Legazpi. Kaya lang medyo traffic na. Ha? Ano daw so traffic kaso hapon nag-abot kami digdi sa may Legazpi. Alas 7:30 John, pag-alik alog ba dyan sa may airport. Ano daw takahaloy may makabalda dyan sa Washington Drive, takadakul kan auto. Ha? Arog na palang kaan sa tuya, di. Ha? Anyway, pati sana po kamo talagang tunay ako tabing late talaga ko niya na pag-aga. Medyo napakwan talaga ako. Pagkaabot ko, nagurig na ako sa sofa. Nangitulog ako, Junior. Ha? Duro-diretso, pag buklat kan mata ko, alas 5:05. O di, naghimos-himos man kita. Mga tugang hanggang sa pagkaabot kita digdi sa DCGB. Kasawapon, baga po, pig-distribute me na duman sa Libon, Pantao Libon, ha? Pantauan, ang relief goods na ipinagtiwala nito digdi sa DCGB. Istoryahan ta kamo ka nangyari duman, mga tugang sa Libon Albay. Magayunon pala ng sitwasyon duman, magayon ang sitwasyon. Halangkawon pa nan yun ang tubig duman sa Libon, kadumi naging bagyo. Imagine so simbahan, lampas sa ang simbahan ninda, kauron mi si Father Recto kasuhapon. Ang saendang ang tubig sa simbahan lampas sa lampas yun sa Leo. Bako man labaw sa tawag estimate ni Padre, tas siya halangkaw siya abot nga digdi sa liog ang tawo. Tas so simbahan, so lamesa, so table bagan lamesa na pigmimisahan. Labaw ang tubig duman yon. Grabe palan so kung duman sa Pantao Libon, so tubig ba? Maray nga ni, sabi kan mga tao, dahil nga sir kiparos, kung may paros may posibleng may nadiskwado. Kaya pasalamat sinda, taday po kinagadan mga tugang duman sa Libon Albay. Ha? Kauron mi man kasahapon si punong barangay Jopet na Fernandez, buda so sa iyang mga pag-iriba. Ha? Magayon, tabi, talagang namatian mo maski kami pagalon, mamatian mo so kaugmahan kan mga tao, tag 5 kilong bagas, ang satuyang pinag-distribute naman, kasabay sa mga tsinelas na hali sa Albay Central School, Faculty Club, kay Madam Placer. Maray pa Madam, invite mo ako sa Facebook mo, forward ko sa imo sa mga pictures, i-forward ko tabi sa imo Madam sa mga pictures. Dahil ko kaya aram ko anong hitsura kang ko ni Madam Placer. So sa iya tabing Facebook account i-text mo tabi ako Madam kung na-invite mo na ako sa Facebook i-forward ko sa messenger mo. So kaugmahan kan mga tao habang nagsusurukol kitchenelas. Dakulong kaya kaming darang tsinelas na 240 pieces na tsinelas hali po sa Albay Central School Faculty Club organization. Tapos mga tugang sa mga estudyante dyan, buda mga parents dyan. Magayunon so at makakuanon sa mga akita orog mahon kan tsinelas aram mo yun ang problema pala naman yun, nawaraan ki mga tsinelas. Subado igwasinda John ang medyo magabat pala na sitwasyon naman kan iba cool nawaraan sinda so iba bako gabos so nagkaper naman pala John naubusan ka underwear
Kaya pag abot mi duman, sabi kan daw ang babayi, "Sir, may panty po kamo?" Ang niya ako, nakabrief po ako. Ay, sabi ko, "Sir, kung may dara ka mong panty." Sabi ni Madam, ni Mrs. Fernandez, so pamayo kan, ano yan, ano ito, so Barangay Pastoral Council, sabi, na ano nga niya ko ito, Madam, tabi, aram mo nga yari, after the typhoon, kadakol nga, kadakol nga iding kandeng mga panty. Dahil nga yung mga brief tag, kadurumog nga budang nga inaranod. Ningon niya niya, kumusta iyan na mga nagkapilang ay, igwa naman gayon nga. Kaya mga nagtaraw kan so mga bago na mga underwear mo na so mga boxer shorts. Urog mahon, so sa tuyang mga beneficiaries naman, boda tabi so pinanautang bagasa, no? Nakaong mahon man, mga tugang na maski harayo nun, kuminulog sa likod ko kakamaneho, batan sa kuya bagang auto, manual, sa kuyang auto, sa katlo sa junior, paramharing Legazpi, pasiring sa Ligaw, mga 1 hour kami. Haling Ligaw to Piodoran, mga 1 hour pa. Haling tabako man kami kabisado, so tinampo pasiring duman. Paghali naman sa Kuan, paghali naman sa Pantao, Tulibon, I mean to Piodoran to Pantao. Sarong oras may ano yan? Sarong oras may ka ba nga? Motokad muro sog palan ang tinampo dyan. Pero first time ko itong pagkaagi mga tugang sa coastal road na yan, east and west coast, maray pa rin ang tinampo. Kaya lang talaga mutukan mo rusog. Inagiyan mi duman so grabing landslide sa may talin-talin. Alang kawununon pala nito, Junior. Alang kawunon pala nito na lugar na ito. Kaya buda nagkaduwang pirang pero yaon nagkapirang landslide so again. Mi buda anggan ngo niyan, day pong kuryente ang Pantaw Libon. Day pong kuryente ang Pantaw Libon hanggang ngo niyan tabi, Madam Milindawi, wara tabi Madam Kikuryente ang Pantaw Libon. Sarili sa mga donors si Madam Milindawi. Salamaton tabi Madam Milinda, Good morning sa mga taga CMD. Yan. All right. O sige ba si Jimmy, kay ba may si Jimmy Kasubanggi? Nakahaloy kay Kasamuyas pagpaluto may kipansit. Diyan na sa Ligaw. Tapos pag merindal me. Anyway, makaugmahon, magayonon tabi mga tugang ang Kuan, ang sitwasyon duman na na-experience sa pag-distribute kan mga nagkabararo-baro tadigdi. Boda tabi so Kuan, so sa mga aki yan makayog to unta, ano yan, nagduruman, nakabitis, nakachinis na iko po. Pero ang Libon, mga tugang, magayon na barangay. Magayon, dakula na barangay. Kunyaon ka sa sentro kan Pantaw, kan Pantaw, Libon, Giri ka man sa napuyaon sa sentro din sarong munisipyo. Yaon duman yun so District Hospital, Pantaw District Hospital. At so harong ni Kapitan Jupet na Fernandez, halang ko ang tubig pala duman. Mga tugang buda, so ano yan, so sa tuya na mga kababayan. Urog mo pati, kan mga used clothings na tinaupo nindo. Tagari sa na okay so fight me duman, gari sa na okay. Urog maon sinda. Mga tugang na Kuan na nagpipili kan mga bado na para sa inda, Kaya salamaton na maray after perang taon ako. Siguro after June 20 years pakabalik ko naman duman sa Pantaw. Kami kay ton tinudan mi digdi sa DCG panahon ni Ninong Ariel ay kay every 6 months yun pig-reshuffle kami kayan. Regardless inabot mo si Ninong Ariel yun every 6 months pig-reshuffle kami kayan. Every 6 months regardless kung taga saan ka i-reshuffle ka tabi. Pero kami kang ka ito mga dogang kan mga kapanahonan mi ka ito bilang mga reporters. Every 6 months i-reshuffle ka regardless kung taga saan ka i-reshuffle ka. Yan ang patakaran ka ito. Ako na-assign ako dyan sa 3rd District. Na nagbumotor lang kami kaito 6 months sa 3rd District. Tapos 6 months sa 1st District, 6 months sa Daraga, 6 months sa Albay District, 6 months sa Legazpi. Aro kaya ang bit o basaan mga assignments mi kaito. Kana-assign ako dyan kaito sa Ligaw Piodor na yan. Bako pansimentado. As in gapo yon, rough road na tunay na rough road talaga. Motor sa nakaton service me, kaming mga reporters, ayan na Pantaw Libon, nakabot na ako diyan siguro nagkatulong beses, Pero after mga 20 years, pakaabot ko naman duman
sa Pantaw Libon. Grabe ng improvement. Pati pa ang mga tinampong. Yan ang mga, dakulong pa rin yun ang mga beaches dyan. Ang mga resort pala. Pag po sa Piuduran, hanggang po sa Pantaw, yan na West Coast na yan. Kadakol pala yan kan mga resort na ano yan na pwede mong kaya ano ini pag makapagkulkarigos, pag relax arog kompalangkan kaya pag na-develop pala yan na Albay West Coast na yan, yan na East Coast na yan. Saro yan sa mga pwede mananggad na maging destinasyon. Maray ang tinampo, tuodlo 2 lanes lang, pero tabi maray ang tinampo, ano? Ang naka-delay lang kan pagbiyahe, iyo pong ito sukuan, ito lang so ano ini, so mga siguro kaperang mga tulong darakulang landslides. So nagihan mi, pero ang grabe sa may talin-talin, itong alang kawuno na ito talaga. Na kaya itong hiling ko kay ito yun, gari maiisip dumang kipanibagong tinampo mahanap dumang kipanibagong tinampo. Anyway, good morning tabi dyan sa Carafa Directo. Boda, so si Madam na Mrs. Fernandez. Eileen ba yun? Eileen Fernandez. So sa BPC, tabi sa mga taga-kwan. Pagkaabot ko duman, may nagrani sa kuyang tulong babayi. Sisi ka nga niya po. Kanya ko, Henry po. Ay, kanya po si Henry Maceda. Ayun eh. Pagod na aming sa emo, sir. Gurang ka na. Aki ka pa palaan. Kanya ko manay, nakalista po ka mo para sa kuan sa ayuda. Minadarami. Iyo nga ya, sabi ko, utrapan sinabi mo, tayo papunas ko ang ngaran mo. Lukon sa duwa. Makarawunon ka man nga pala. Mas nga sa personal nga, makarawunon ka. Utrapan nga niya ko, tayo papunas ko sa pangaran mo dyan. Okay, salamat po sa mga member kan BPC, Barangay Pastoral Council ta. Sila po so nag-prepare kang listahan, nagpreparar kang listahan para po duman sa moyang tinawanan kan mga ayuda tabi na sa indong pinagtiwala digdi sa DCGV. Good morning tabi Dodds pade. Maray na pinadara ko. Bago tabi pa dan kay puan pade. Latosunta ka dyan na bago bata so nagkailing ko duman men na so binarobaro kan Albay Central Faculty club, mga tugang kwan, boda sa mga estudyante, boda sa mga parents dyan. Mga baragoon, si mamay burak-burak. Mamay burak. Bata, makaugmaon tabi. So, ngunyan ko lang na-realize yun. Nang chinelas pala, after kan disaster, badly needed kan mga tao. Dalan duman sa ginibo kan mga taga-Albay Central, tabi Madam ano yan, Placer. Dalan naman sa ginibukan mga taga-Albay Central, Nindo. So ako lang na-realize na pag may kalamidad pala, ang tsinelas, saro sa importanteng bagay yun, ang sa indang pinagsusulog, oral daw yun, yun nandiyan sa mga harong ninda pag nagbaba, ianod bagay yan. Di man actually nagkasararayan. So ibang mga nakabitis, mga aki, so ibang mga ano yan. Kung yan, taday ka nakabitis ka, wala man nga po kaming tsinelas po, tayo nanod po ang tubig. Di ba? So iba, maski sa mga maedad na, dahil mga tsinelas, mga tugang, tainanod kan tubig. Kaya makaugmahon ito na ano yan. Makaugmahon tabi na natabangan ta sa mga kababayan. Pero habutan naggiraray na mangyari ito. Habutan naggiraray na mangyari ito, na dyan po sa Libon, sa Pantaw Libon itong dinuman may, magkaigwagaray sinakibaha. Bako maray na eksperyensya mga tugang ang pagkakaigwatabi nin baha o sa paagi nin bagyo. Alright, Ramon tanawan mga tawag ba pang istorya ha? Tawag ba pang istorya ha? Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Hello, BP. Maray na aga sa mga paranta bayatabon si kung Didi Cabredo. I-inspection nun so proposal na kan Provincial Engineers Office na tinampota. Itong original na tinampong Libon Pantaw Road. Gariday pag-asa ito. Alaw yun ito, BP? Purutol na ang tinampo baga. Pagkatapos, maski kuranong kairahay kahit ang sityo dumalaga. Sigang putol. Ngunyan, may bagong ruta gayod na pag-iisip ang Provincial Engineers Office. Ngunyan, ihilingon ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ama yun. Then, sabay ng mapaprosedo man sa mga biktima sa Pantaw. Dadarahan niya ki Panira. Yaw nigdisik kong tabi, BP.
Oh. Good morning po, si BP Henry sa Angkor sa DCGP. Kong Didi. Hello, BP. Good Good morning. morning. Oy, gari atabon kong Didi Taiwan sa imong matangon yan. Apa ya, sir? Henry Maceda. Amay. Nalit nga nagungon yan. Tali kami sa libon pa daw kasuwapo. Arayoon palan. Iyo. Arayoon. Arayo ng dati. Oo. Mas lalo pag uminarayo, tanagagi ka mong Piodoran. At iyo na nga ni. Pero maugmahon. So, experience sa amin duman. Pero grabe palang kung ang sitwasyon kan tinampo duman. Itong na-landslide Iyo, baga. oo. So, bako, Grabe. landslide maray. Pero so, tinamaan kang landslide palan. Di na ito gawin ma-restore pa? Itong sa may Talin-Talin area. Anong iling mo tabi? Itong kung sa Tabi, di na kaya kang parahilo. Ay, Tabarik na. dahil na kaya kang para ilot susugon so ugat? Tabarik na. Okay. Sa ano tabi ang kwan mo niyan? Ang Okay. ang gigibuhon mo tabi kung madumakwang ka? Ma-provide ka daki mga pagkaon tabi? Go ahead. Kaya alam mo na, suto mo ng tinampo. Opo. Si Engineer Dante Baclao. Yeah, go ahead. Oh. Tagapantaw yan. Naka-istorya ko. Ayan, okay. Sabi ko, ano yan ako, engineer? Anong marigibuhon na duman sa tinampo? Siyempre, bintahan, taga duman siya. Correct. Tapos, Oh. engineer Aram niya pa. Oo. Sabi niya sa kuya, kung ngayang, kung susugon tayo sa dating tinampo, dahil nagpag-asa ito. Malabo talaga. Kung Yeah, ngayang, ang piguran shortcut, kung ang pig-ulay yun kasi Engineer Baclaw, so shortcut so ning tinampo, libon to pantawan Iyo, no? oo. So Yes, ni, sabi. okay. So original, okay, go ahead. mga nasa 100 meters man sana ngaya ito. Pero isus ko, halaba Oo. okay. 100 meters, i-bulldozer na ngaya ito. Opo. Tapos, dumaan na ngayon magbago mag-agi. Yung itong pinakamadali. Okay, yan, kukuha na niya akong tagsadiri. Opo. Sabi sa ko ni Engineer Baclaw, dahil mo niyang problema ta, parintis mo niya ito. Aha. Okay. Gusto hapon, Oo. matibay man yun si Dante Baclaw, si Engineer. Opo. Gusto ko, pinailingan akong waiver. Kanso agihan kandaga? Iyo tabi, Ay oo. matibay, okay. May abilidad man Oo, senior. kaya pasalamatan ng maray si Oo. Engineer Dante Baclaw. Oo, Pati tabi oo. so sa iyang iyaon. Iyo. Oo. Nalingawang ko sa pangaran. Kapig tugot na agian sa daga niya. So mo yan, ilingon ko ito, kay bang ko man sa mga taga DPWH District Office. Kung okay na talaga, di sa Alones, una na ninda ang trabaho. Iyo. Oo. Madara na ikipahe. Ano Anong- sabi sa kuya, ang Opo. test nga ka, kung mag-abot duman, ikaw pa nga kaming mga landslide ngayon, dapat na ayuson. Iyo. No, kaya po kami ngayon, padagos pa nga ito. Tapos sinda, fight man sinda. Oo. Sabi ko nga sige agad ko, update. Opo. Kulpi yun ngayon ko. Iyo. Okay. Hindi, ngunyan ko lang tabi na realize tabi kong na si Engineer Baclaw maray man pala nan magtrabaho no. Nagdangog ito. Nakaiba ko pa rin oh. May, ano po? Nagdangog ito. Gari pining mawala sa perot kay ito. Dahil pero alay ko nang bibidan si Engineer Baclaw, workaholic man talaga yan. Workaholic Ayun, man. tabi, oo. Okay, so pwede kong sabihin tabi kung nasigurado na ini na itong Ruminam, anong barangay partikan lugar po ito? Itong dahil na pwedeng Parang may i-restore? pantaw pa ito. Sityo, Dumalagan. Sityo Dumalagan sa Pantao. Dahil na po ito kaya i-restore, kaya mahanap ki panibagong agihan ng tinampo. Iyo, yan ang Opo. Dumalagan talagang iyan. Iyo. Lalo yun akong pig-istorya ko kay Jimmy. Oo. Iyo niya ko ni Jimmy ang pinakamahaloy sa mundo, buong mundo. Na. Dahil nasa tapos-tapos na tinampo. Iyo, adi. Oo, grabe so maigwa na kinahiling na option tabi kung si Engineer Baclaw na dumaan maagi kaya may waiver na palang sa sarili kang lote. Iyo po, oo. Iyon. Pwede ko sabihin may waiver na ito. Kung ito, may assurance na duman maagi ang panibagong tinampo. Iyo tabi, oo. Opo. Mga perang kilometro Sabi ini ko kung nga, didi, mga perang metro po ini kung didi nagari bagong rota ng tinampo. Ang sabi sa ko ni Engineer Baclaw, 100 meters man sa nada. Itong Man sana? itong gari panibagong agihan.
Oo. Ayun. Okay. Kaya nga okay. ako, gusto ko, mahiling mismo. Iyo. Madumang ka Tapos sabi ko, madumang ka po ngunyan. Iyo, matao man ako ng Oh. relief sa mga tagapantao. Iyo. Agdaon mo So, si ako pala, alit na ka mo duman. iyo nga ni, iyo mahali po kami duman. Oo. Agdaon, di mo pag down si Jimmy? Ano? Ang kuya, ay di, Oo. kung libre na si Jimmy, pag iba ko ini, kuyan, Oo. nakula kong ituturo duman sa iya. Iyo, ta Oo. Sabado man ngunyan, Sabado man ngunyan, pwede po siya ta at least. Panagibaan ka mong duwa, kadakol siyang nakuha ang bareta. Okay, kung no rin, seriously, no rin po mapuon ito na pig-uron nino ni Engineer Baclot. Ay very important kay ining tinampong inita. Kung mapalibong ka talaga, itong agihan mo na inagihan mi kaswapon, ta sabi kung ni Pa Directo, ang pamasahe da 300. Ayo. Kung naman ka maagi sa inagihan mi kaswapon, 300 pesos ang pamasahe. May distansya kaya. Oh, harayoon. Libon to Piodoran pa sana. Yeah. Siguro mga 40 kilometers man yan. Iyo. Plus to Ligaw Piodoran. Oh. Yung mga 40 kilometers man. Yeah, at feeling ko magpasiring kami sa dait. Kaso apo, ang distansya. Okay, no rin po tabi kung pwede po nan, iyan na pinahiling nindo na option. Okay, siguro pag nahiling ng feasible na talaga. Opo. Siguro sa sarong simana, kung ready ng equipment kang DPWH, Mhm. po na nakatulos. Iyan, road opening. Anapod kan engineer. Yung sabi, oo. Kung road opening para pero Pwede ini man ang pong construction of road. Yan. Ini pong nahiling na ini na panibagyan, ano pwede bako ini prone sa landslide? Ano po? Ini pong nahiling na panibagong agihan, bako ini prone Ano sa po? possible, bako po ini prone sa possible landslide? Iyan ang saroan sa mga ipapahiling ta. Ayun. Ipapahiling ta sa mga engineer. Oo. Kaya nga sabi ko, ma-inspection kami. Oo. Hindi ko may talaga ko ang madala nga ni kaming drone. Kung dahil may kayang dumanon. bulod, Oo. at least may link kang drone. Iyo. Itong tinampong ito ng mga 100 meters, bakukuan ito, ang sitwasyon niya, pwede kan landslide, gari bubinagsak siya, tama? Bubinagsak suraga? Aram mo kaya ang problema kang dagat sa ining Libon Pantal Road, ining Ligaw Piodoran Road. Opo. Ilingon mo siya nagaba na tinampo. Tama man ang sukol, tama man ang hibog. Iyo da. Hibog sa mga tinampo. Yes. Nata ito garo mga rinulukot na banig. Yan. Oo. Munyan, ang masasabi ko digi sa kuyan, digi sa nangyaring ini. Opo. Kay Pukan, ining nangyaring ini, igwaning geological problem ang daga. Yeah. Di mo naghihiro. Di nang katapos-tapos. Opo. Oo. So kung magibo ka dyan kitulay, mahalon ang tulay. Iyo. Sarong tulay, mga 100 million gayo, 150. Grabe, no? Oo. Dakula. Mas magasto. Magastuso lang sa gobyerno. Oo. Ini nga ning mga pigigibo nindang mga slope protection. Sabi ko, ituturo ko kay Jimmy, manya akong mangyari dyan. Para masunod niya ako, magaba na naman yan. Iyo. Ako niya ako engineer, siguro niya ako, tatay na sa tabason ining bulod na ini. Iyo, may mga observation nga ni duman na, ano yan, ang mga bulod na inaragyan na haralang kawunon, ang nangyari kan ibang parte kan tinampo, pipilapan sa baba, yung gigibong tinampo. Ayun, so unahin mo duman sa bago pa ka mo nag-abot sa Pantaw, so talin-talin. Yeah, iyo. Di pisilon na mag-agi duman mo yan. Oo. Kaya nga nag-request ako ng kinta na kitubig. Sabi ko, di man kaya kang truck ko mag-agi dyan. Day kaya ang Dracula truck ni elf tabi. Uksok ito tabi, BP. Iyo po, ang darami kaswapon elf na mini truck, naka-shoot kami, medyo matagas ang daga kong, pero pag mauran kayo, delikado pa ito, pag malumuy ang daga. Delikado? Oo. So, yun nga itong talin-talin baga, BP. Opo. Ma-expand kang tinampo, duman sa may pangin. Natatayo na sa natabason sa bulod, man duman na naka-star. Yung mananggad, Yung mananggad, itong sa likod na parte kang bulod, mababa digdi sa may yung mananggad Itong pwedeng sarong ilingon mananggad. Duman, itong pagilid na ito, sige masanang rasay ka to. Yeah. Okay. Dumingi sa bulod, man na-istorbo. So duman nga sa
may sentro kang libon, may mga harong. Kinababa lugod sa may mga harong. Iyo. Kung bulod na tayo mo nag-star. Yung man ang lugod ganun. na pigagaba. Bulit itong inagihan mi ito na, de, malibawa man nga subulod tabason mo na, alam mga sa takot na baka maggrampaw, maglandside sa bulod. De, magkita harong na harane, harayo sa harong eh. Dahil man tabing tao, dahil man Harayo sa mga harong, duman. Yung man ang ganda, no? Sa harong sa piling adalan tabi ito kung kan sa mga taga DPWH, ano? Magkaywa kipanibago man na road opening duman sa Talin-Talin. Tagaro sige, rasay ka ito, kung sige ito, restore mo ito. Parehas ka rin, ining mga tinamputan, Ligaw Puderan Road, ining Ligaw Libon Pantaw. Sabi para mong tinampo, liko-liko, dapat tanong sunod-sunaan. Iyong mananggan. Okay. So, mahilingan mo... Kaya ako natabi, BP, Opo. dali lang po, BP, ining Pantaw Port, hanggang sa day na papakaray ang tinampo dyan, Ayo. day nagkakaigwa ng 4 lanes na tinampo. Oo. Kapag giling ko, bako man feasible, day man makapagpuon mag-operate ang Pantaw Port. Oo. Importante ang tinampo na bako masyadong rosogon, bako masyadong tukadon. Day man tabi, BP, day man makakapaniobra, Oo. aralaba na trailer. Dulo, yan. Trailer ba ang pinagaramit dyan? Kapag biyahe ng mga kargamento, importante yun, ang travel time. Yeah. Negosyante ka kung ano yung makaabot ang mga bagahe mo. Malulugi ka. Iyo po. May kasapon sa Pantaw Port, pero hindi pa lang for operation ito. Kaya lang talagang dahil kimadoong duman, saan mo ikarga duman ang mga kargamento mo, harayoon ang mga kung duman maagi sinagian mi. Kaya po talaga, may maray na klaseng tinampo, 4 lanes sa tinampo para makaskas ang luwas laog kang shipment. Nung pag nag-iba ini sa ko si BP, si Jimmy mo niyan, ilingon mi naman so bipara. Inagyan mi ba? Inagyan mi, nagyulog ako. Dati baga, dahil pang bagyo, kuminibad so, patir duman. Ilingon ta, nagbagyo. Ilingon ta, kung ano talaga ang nangyari. Okay. So kung anong oras pa ka mo sabi may dara ka tabi na pagkaon o anong dara mo tabi sa mga taga-Pantaw, ngunyan aldaw? Sabi kong sarok kong amigo duman sa Pantaw, ngayon kung ang mga taga-Pantaw ngaya, kang inot niya, dahil pang bagyo, sige ngaya ang pwede lang yung kong litrato, ning nakasi. Iyo. Kamot magahan sign na si. Opo. Si ngaya para kung didi. Ngunyan, sabi ko, sige niya ako, darang ko niya ako kamo si Chicken. Yan, the best. Gabos na household, tatawan taning chicken, letter C. Yan. Bilog tabing chicken ini, kung ano tabi? Bilog tabi na chicken ini, sarong buong chicken. Sarong bilog na manok. Tayo man ang bilog na tabi, there's chicken ha. Tamaga ko, so dadalagan pag itao mo. Kuan, ang problema talaga naman itong pagsaod-saod, pagbakal-bakal kaya. Ang problema ninda, pagkaon, tapos tubig. Yeah, correct. Hindi nga ning talin-talin, naghahagad man sa ko tubig. Problema, agihan. Iyo. Baka lamang magibuhan na kimidyos. Iliwan ko. Na makaskas na magihan, magibuhan. So agihan, kuyanda ito. Basta mo yan, pagbiyahe ko duman, makakaisip kita ng mga, makataw kita ng question ng mga dapat gibuhon. Yes, okay. Sige kong salamat. Tatakaso hapon, hali kami duman. Makusugan din si GB pala sa areang ito eh. Baka po may mensahe ka, tabi, sa mga, lalo na sa mga taga 3rd District na masyado na hanggang ngunya, luway-luway na nagbabangon pagkatapos sa tamaan po nin baha. Go ahead, tabi kong Didi. Okay, sa kada paglibot ko, VP, tigtataram ko sa mga tao na gulpi na kitang inagyan ng kalamidad. Yeah, correct. Gabos man ito nalampasan ta. So, saro na naman ini. So, kaya, ipadagos na sana ang pagpursigi sa buhay. Ipadagos ng pagigos. Kung may mga ayuda man, pasalamatan ta. Yeah. Pero niya ako, di kita magparaasa sa ayuda. Ang ayuda man sana yan.
mga pirang aldaw, wala na yan. Yeah. Mm. So, ang kepuan, kita na mismo ang magbangon kan sa dirita. Opo. Oho. Okay. So, salamat, Tabi. Salamat po. Salamat. Ingat po kamo ha. Ingat po kamo. Good luck. Okay po. Alright. Si Jimmy. Opo. Thank you, Jim. Okay, yan sabi, BP, si Congressman Fernando Didi Cabredo. So, taod-taod, Aha. igawa na sinda dumanin. Magpakalakaga na sinda kaya na to. Tanglad. Ito lang. Tamang-tama. Si sabawan yan. Si Ramon Manok si sabawan. Pirang kilo yan kong, sarong kilo? Oo. Sarong kilo, ayos na yan. Gabos na mga tao duman. Magkakaigwa kay Araw kayan. Okay? Sabi ni Diwata, sikin. Sikin. Okay. Yan sabi, BP, yan sa ito yung mga dagdag na informasyon with Congressman Fernando Didi Cabredo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bilib ako kay Jimmy, Nakadalagan tulo sa ligaw mo niyan, aga. At sa totoo lang yun, medyo makulog ang likod ko. So, kwan ko baga, sa auto ko, kinargahan may kan sa iba pang mga, mga used clothing buda bagas. Apera kan so auto na pinasubli sa muya ni Engineer Danny Chan. Mabuo to so driver ni Engineer Danny, pinadala sa muya. Buda so auto ni Councilor JP Lee, buda so sa Provincial Engineering Office. Di butog-butog ko sa likodan kan sa kuyang service na kwan. Salbatan na dyan. Matagtagon baga pagbutogon. Kung minulog sa likod ko. Galing ko yan. Makulog ang likod ko. Hello? VP, good morning. Morning, bossing. Iyo talaga tabi yan pag medyo nag-iedad na. Migo? No comment. Ako human. Yun talaga, Migo. Namalis. Nga ko, ba't? Ang pick up baga, padakay pa mong pabutogon sa likod kung may magabat na karga. Iya, tama. Paguli mi pa rin. Haling naman kung palupuson sa pantaw. Salbatana. Grabe. Garuday ka man sa nang-shocks kay ito. The best pare. Pag-abot ko, taluntod ko, garingin niya ako, nagragaak na. Okay. VP, Yeah. nata pag nadadanog ko si Kung Didi, garo maugmahon ako. Nata. An-istay niya ang pagkauron mo. Garo so, masaling gaya ang pagdanugon. Arog sa kaya ng pagkatawo niya. So normal sa nanguron-uron. Oh. Garo baga pareho sila ni Gubnuel Rosal. Migo. Po? Anong gusto sabi yun? Gari may gusto kang tumbo ko na. Paano kaya? May iba kang na-interview, pero robot. Lato sa Ining duwang ini. Tao talaga mariparo mo sa taram. Saramayon ka. Oy, Biti. Matibayon ka mag-obserbar, ade. Matibayon ka mag-obserbar. Iyo. Biti, maiba man sabi ako. Opo. Positive naman kita. Yeah, okay. Naramdaman mo tabi itong so inapod ko sa imo tungkol sa Aleco. Yeah, okay. Regarding duman sa buffer fund, Iyo, na piga-accept. 10 pesos. Iyo tabi. I'm happy to report, piga-accept na tabi mo niyan sa Bayad Center. Aha, So, okay. kung bako dahil kay Henry Maceda siguro, indala. Nakusod na ka dyan. Saro ka man Pero dyan. totoo, experience ko kaso hapon, piga-ako na. Opo, inako na. Piga-ako na sa buffer fund sa Ay, Bayad very Center. So, good. dahil na kumaduman sa Aleco. Very good. Oh, yung baga. So, iyan tabi ang talagang nagigibukan DCGB. Gari mapapaluha ako sa imo Pero at least mo niya na, okay na. May saro naman tabi akong hagadon sa imo na kung pwede tabang. Ano na naman yan? Bako, permi ka man tabi, nag-hearing kan mga hearing sa Congress. Ata na nga ni, kasubanggi naman, nagpunpun ko ako maghiling, pinundo ko na, tabakang hindi ako mawala ang pirot ko. Dahil nariparo, sa pagpuon pa sana kan mga hearing nila. Ang inot baga dyan is prayer, di ba? Yeah, correct. Ano tabi ang masunod duman sa prayer? Ang na-observe barang opening statement. Lupang hinirang. Lupang hinirang. Okay.
Duman tabi sa lupang hinirang kan Congress. May nareparo ka. Duman sa video kan lupang hinirang. Yung mananggada, ano ang ano observation mo duman? Natatabi ka wala representation duman sa video ang Bicol region. Iba man may gusto ginamit din naman ang gad na kwan duman na ano ni Bicol na region MTV. lang ang wala representation. Waraan mayon. Oh, maski lamang sa Olido Piña Francia di. Wara tabi. Wala man ang gad ano. Tirang bisis ko na piga-adalan na. Kanya ako tawaran lamang. Pero deg member duman na Bicolano sa Quadcom na ito ah. Gabos na Visayas, Igwa, sa Oo. Mindanao, Igwa. Iyo. Pero ang Bicol region wara. Yung man ang gad. Iba lamang magibuhan kipagi kan DCGB. Gari magabaton man yan na question mong iya. Especially ni VP Henry Maceda dati. Namumundo na ko pag nahihiling ko ito. Iyo, wala. Sabi, naman mo na nag-react so, ano nga ng video, sa DOT pala nito? DOTR. Ito makaskason baga so reaction naman, wala tala. Pero sino man ang ganun, nariparo din dito, ano? Kaya. Oo. Okay, basta na. Ilingon tabi ko. Abilitang mag-inibo ha. Paano kaya, kung halimbawa nga sa British baga o sa Americans, may kasabihan, Iyo. lock, stock, and barrel, di ba? Yeah, correct. Oo. Hindi sa tuya, igwa man ako. Ano? I love mayon. Rock, sand, and gravel. Lahat na sundan. Good morning, sabi. Good morning. Latosong ko ang joker ko nagkari sa mga lalaki na. Anak ko, Karen Ala. Good morning, Karen. Kumusta dyan? Karen? Hello? Karen? Okay na. Napasiram na. Standby na kamo tabi pading Al, Karen at saka Joshua. Tama bareta na kita. Alin ko na bago kita magtapos. Bago kita mag-break, kadakul na ka. Paki-update po ng Pag-asa. O sige, tapunan ko pong Pag-asa later, ha? Yan si kung ang primerong nag-request para ma-deploy ang BFP SRF sa Libon, specially Pantaw. Sana matauan na ng SRF nin hard plastic rubber boats. Yan. Okay, good point. Ha? Tama yan, ha? Sir, sa Sipukot may geological phenomenon na inapod na land creep. Kung saan, naghihiro ki mga pulgada ang daga kada taon. Kaya difficile ang design na kaipuhan. Sabi kan texter, kaklase mi sa Divine High School, si Cap Jopet na Fernandez. Yan. Okay, salamat po. Good morning, tama sa caller. Very simply, magtaram si Kong Didi. Saludo ako sa iya. Yan. Okay. Pakigreet po. Happy 18th birthday kay Ivy Joy Marhalino and advance happy birthday kay Prince Veriel, tama ba? Riel Mendoza from Melg's Food House. Oy, happy birthday Ivy Joy Marhalino. Good morning Tabi at saka kay Prince Briel Mendoza. Yan. From Melg's Food House. Good morning, Tabi, sa mga taga Melg's Food House. Ha? Happy birthday po sa mga nagselebrar. Kansaindang birthday ngunyan pong aldaw. At saka, good morning kay... Pakigreet po, happy birthday to my sister Malu Lina Gomez. Happy birthday. Good morning sa mga taga-Baliti from Delia. Good morning, Henry. Pakigreet po, happy birthday kay Bayaw Ariel Bungalon sa sayang 60th birthday. And advance happy birthday to loving wife to his birthday tomorrow, November 10. Greetings from Reuben Baliti ng San Fernando, Santo Domingo, Albay. Yan, ha. Good morning, ay, salbata na, na. Ako na po, pasensya na. At mamaya na, so iba pang greetings tata na nalubat na naman. So, sa kuyang cellphone na pinagagamit. Anyway, Tabi, mabareta na kita. Pakitext na lang, Tabi, Padingal, at saka Joshua. Kan sa endong headlines ngunya na aga digdi po sa tuya na programa. Good morning. Good morning kay Bossing Danny Chan. Salamaton Tabi Bossing sa imong marayon. Makaskason ba itong takipin na drama? Magdalagan, makaskason. So, truck
nabubukod nga ni kami. So L300 kan PEO boda. So ano yan? So sa mo yang sudi si GB na mobile boda sa kuyang service. Good morning Salamaton tabi. Mabuton su driver na pinadara mo sa mo yan tabi. Nag-alsa man patikan mga ano yan kan mga relief goods Salamaton tabi bossing Dani ha. At saka kay Kagawad JP Lee anang ano yan Jorabelt ha. Salamaton tabi duman sa ELF na pinadara sa muya ha. Takulaw na tabang tabi boda sa provincial engineering na may L300 na bagun papalan ito na pinasubli sa muya ni Engineer Baclao ha. Salamaton tabi bossing. Alright. Arin tabi ang mas memorable sa imo. So sa 3rd district ano ito? Sa 3rd district para pag motor-motor mo dyan Diakonya mas memorable sa kuya so dyan sa 3rd district sa Kasuhapon tabi migo pagkaramigo ang tirada mo pagkaramigo. Good morning kay ano yan ano yan kay June Balde. Morning, BP Henry. Grabe gubot kan trapiko sa Airport Road sa Kasabugtong Road por medyo kan pigaraot na tinampo dyan sa Bugtong Hampangan Chinese Cemetery. Ta elevated ang tinampo para mahabol so ginibong tulay pasiring sa Tamauyan. So lamenting remedyo para maiwasan ang grabing traffic na yan iyo ang temporary menting bukasan liwat ang dating parte kan Lacandula Drive na nagbalyo sa runway kan abandonadong Legazpi Airport na minahali sa krusada pabalyo sa Bugtong diretso sa Tagas. Iyon ni ang dating rota kaidto kan Lacandula Drive kan daipang tinampo ang Bugtong to Legazpi. Bahala na ang PS o Legazpi sa diskarte maaraging behikulo sa mga tinampo na ngunyan sa Bugtong para na sana sa mga truck sa kabases. Ang bubuksan na dating tinampo pabalyo sa runway ay para man sa mga jeep na biyaheng loop Legazpi Daraga. Yung man ang gadadi. PUV, motorsiklo and tricycle. Ang airport road para sa kotse SUV, motorcycle asin jeepney na biyaheng Legazpi 3rd district. Yung man ang gada. Siyertong dakulon pa bagay ining makabawas sa grabing traffic dyan sa may Bugtong sa airport road. Yung man ang gatabi dyan sige daw tayo paabot daw ini na sa imong suggestion pwede man ang gada bukasan so dating dating airport upagihon sa ibang mga small vehicles, mga private vehicles para mabawas-bawasan mga tugang so areas dyan Sabi ni Lunito Gaviria, congratulations sa Relief Ops Operation. Thank you, bossing, Lunito Gaviria. Yung man ang tabi, Sergio, na tama yung suggestion mo. Grabe sa experience namin ka sa Bangi. Bata, pagal na ako kaka-maneo. Grabe sa traffic ka sa Bangi. Tabi, digdi sa may Washington Drive, duman sa may Bugtong Road, etc. Grabe, tabi. Okay? Ang mga bareta, masunod na, makalipas lang kan mga patalasta. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si PM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si PM Imperial na pagdabaan Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:15 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyang pungal daw nin Sabado, digdi po sa GB News Express. Pagpakusog kang programa para sa mga kakian hinaga ni Albay Acting Governor Glenda Bungao sa mga departamento kan gobyerno probinsyal. Top 1 sa pharmacist licensure examination nakuha kan estudyante kan University sa Santo Tomas Legazpi. National 20,000 katao apektado kan bagyong Marcy sigon sa NDRRMC. Duwang lay na magtataon ng proteksyon sa mga kadagatan as in airspace kan Pilipinas, pirmado na ni PBBM. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden pigorgulyo ang mga naginibuhan kan sa iyang administrasyon. Business News, big time oil price hike ipapautob sa Martes, Nobyembre 12 dahilan sa pagbaba kan balor kan piso kontra dolyar as in bagyo sa Amerika.
Health News, tuberculosis nagbalik bilang world's leading infectious disease killer. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Hinagad ni Acting Governor Glenda Bongao sa mga departamento kan gobyerno probinsal kan Albay na pakusugon ang programa para sa mga kaakian sa selebrasyon kan 32nd National Children's Month na may temang Breaking the Prevalence and Violence, Protecting Children, Creating a Safe Philippines. Tinawanin doon ni Bongao ang importansya kan Integrating Children's Program and Development Plan asin pag-enhance kan suporta sa sektor para masiguro ang seguridad asin pagsunod sa diretsos kan mga kakian. Pinasalamatan man kan opisyal ang Provincial Social Welfare and Development Office na pinamamayuhan ni Maria Vivian Sea sa dedikasyon kay din na maipromote ang manilain na inisyatibo para sa kaakian kan probinsya. Dagdag pang bareta, mga tugang sa lado lokal, sobra po sa 150 na mga pamilya ang naging beneficiaryo kan Operation Tarabangan o Operation Daramayan kan DCGB sa Barangay Pantaw, Legazpi. Kasapon dinara kan DCGB team ang mga bagas, used clothing, tsinelas, underwear sa sinibapang donasyon hali sa mga paradangog asin supporters, sponsors kan istasyon na ini para sa grabing na distroso kan Bagyong Christine. Ang distribusyon in tabang ginibo sa patio kan San Rafael de Archangel Parish sa pamayo ni Reverendo Padre Renato Recto kung saan katuwang ang mga miyembro kan Parish Pastoral Council magin matrayumpan aktibidad sa pagkipaghuron kan DCGB News kay Father Recto. Pinasalamatan niya ang DCGB as in sponsors, mga nagdonar nin cash as in kind dahilan sa ibong kan halawig na biyahe hali sa syudad kan Legazpi as in kadipisilan as in delikadong maagihan dahil sa pagragrasay na madaga. Natawanin nintabang ang mga residentes kan barangay na grabing naapektaran kan mahiwasan na pagbaha. Nangapudan man si PPC Chairwoman Eleanor Fernandez sa publiko na makakatabang ang mga donasyon araw kaniyero, mga kahoy ang simba panggamit na pagtugdok rin harong dahil tadakol sa pamilya digdang nawaranin ni Staran. Nagpaabot man ng pasalamat si Executive Vice President and Station Manager Glenn Barcelon sa gabo sa nag-extend nin tabang na nagpahiling nin pagmakulog sa mga apektadong pamilya si nagtiwala sa DCGB para sa nasabing programa. Mientras sa paginggan man ang gabos na padagos na magtarabangan asin magdaramayan sa anuman na agyat sa buhay. Nagkondoser po din final na opinal na validasyon ang Albay Provincial Agriculture Office o APAW para sa Go Green, Grow Green Albay Program Community Hapag Season 2 sa Ligao City. Sa informasyon na ipinaluwas kan APAW na sa 7 barangay kan Ligao City na pinag-ibaluar bilang Best Barangay Communal Vegetable Garden o BCVG. Mantang kasabay digdi ang mga barangay kan Baligang, Mahaba, Paulba, Busak, Makalidong, Malama, asin Uma-Uma. Ipig-assess man ang mga Persons with Disability Federation as in Rural Improvement Club para sa Best Barangay Communal Vegetable Garden, mantang ang cleanest and greenest city in Albay naman ang siyudad nin Ligao. Dagdag na bareta, mga tugang halip po dyan sa luwas kasabay ang report ni Karen Ala para sa sitwasyon dyan sa palibot. Department of Health Bicol pigtututukan ang pagsimbag sa mga nagkararaot as in apektaran kan na mga medical equipment as in facilities sa mga ospital as in RHU hatod kan uminaging kalamidad. Karen Ala sa report. Tututukan man sa ngunyan kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang pagtugon sa mga nagkararaot na mga medical na ekipahe asin mga fasilidades sa ibang mga ospital rural health unit sa Bicol na dinulot kan uminaging bagyo asin gulping pagbaha sa ibang parte kan Bicol Region. Sigun kay DOH Bicol Director Dr. Rosa Maria Rentillo sa media briefing kasuhapon, padagusan sa indang assessment kan CHD sa presente halagad naglalaom sinda
na matawanan kan DOH Central Office in access sa quick response fund na available lamang para sa DOH Bicol. Tangani na ma-install sa mga nagkararaot na pasilidades sa ospital. Mantang sa ibong nalado, nagsabi man si Regional Epidemiologist Dr. Aurora Daluro na bakusan na ng dapat structural assessment ang padagos na pigagibo, kundi sumasdetalyadong assessment para magkahiling kung ano ang mga ekipais na dain na pwedeng magamit o dain na mapakinabangan pa. Mientras tanto, ang Bicol Medical Center sa Naga Camarines Sur, iyo sa primer na pignaranan kan DOH Bicol na ospital na dain nakasalpar sa baha dahil kung magigirumduman ang Camarines Sur sa mga probinsya sa Bicol na ginulting todo ibaha. Kaya sikon sa ahensya, pati mga ekipais duman as in medical equipment, iyo suitik sabing nagkaarapektaran kan pagbaha duman. Karen Ala, District News. Mga tugang, congratulations po sa US Telegaspi. Oni po ang Marahay Navarrete, top 1 sa katatapos pa sa ng pharmacist licensure examination si J. Reynald Makabuhay Almuela kan University of Santo Tomas Legazpi matapos makakuanin 95.47% na ratings. Matatanda natin awan siyanin pagmidbid ka na sabing universidad bilang St. Thomas Aquinas Award for Outstanding Performance in Academics kanakaaging bulan na Hulyo ngunya na taon. Mientras tanto, nakakuaman in 83.61% rate ang universidad as in ipinagkukonsiderar ini bilang top performing schools kung saan 51 examinees ang nakapasar. Sigon sa Professional Regulation Commission, halos sa 3,378 examinees, 2,905 ang nakapasa na may 76.86% rate. Ginibo ang Pharmacy Board exam ka Nobyembre 4, sagod 5, 2024 sa 15 testing centers sa bilog na nasyon. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Sagkot mo niyan, dahil pa nawawaraan mga personang nagbabalo magtulak ng illegal na droga duman sa munisipyo kan Daragalbay. Ini ang nalataran matapos mahulog naman sa kamot kan mga otoridad. Ang sarong lalaki nga pinagtutubudan pusher ng illegal na droga sa matarayong pong bypass operation ng mga operatiba kan Daraga PNP sa pangingot ng Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Asutaya asin sa pagkipagtabangan kan PDEA Regional Office 5. May kasaraan na sabi ng operasyon bandang mag-aalas 9:30 Huwebes na banggi sa Porocono kan Barangay Timantong kan Daragalbay kung sa'y nakumpiskar sa nasabing operasyon ang 5 pidasong sachet. May laog pinagtutubudang shabu asin ang kantidad kini binamugtak 23,000 pesos. Ang arestadong suspect na si alias Bordado, iyon 32 anyos na residente kan Purok 1 Balaguer, Barangay Market Site, Daraga Albay. Asin kabilang ini sa listahan kan mga street level individual na pinagmamanmanan sa mga otoridad haloy na. Nagahampang iningunyan sa kasong pagbailar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Nagpabot na ni na pagpasalamat yung saya sa sayang mga operatiba asin sa tabang Cantile Regional Office 5 sa indang dedikasyon na iyon naging susi sa matarayong po naman na anti-illegal drug operation at talaga kasirig sa katayuhan na mawara na ang presensya kan droga sa munisipyo kan Daragalbay. Dagdag na Bareta, Joshua Pino, DCGD. Mga tugang, live-in partner o mag-live-in partner arestado sa drug buy-bust operation sa Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Arestado ka nakaaging aldaw na mag-live-in partner na taga-barangay San Roque, Tabaco City dahilan sa pagpabakal ng illegal na droga sa buy-bust operation na ilinansar kan Tabaco PNP digdi sa Purok 1 Barangay San Roque kan Tabaco City na arestar ang sarong alias Migo, 30 anyos, asin ang sa iyang live-in partner na alias Jonah, 24 anyos, dahilan sa pagpapabakal kan illegal na droga na kumpiskar kan mga otoridad sa mag-live-in partner sa ginibong drug buy-bust operation
ang sobra sa 6 gramo kan pinagtutubo na siya muna nagkakantidad nin sobra man sa 40,000 pesos ang duwa iyo analoy ng pinagmamanmanan kan mga autoridad dahilan sa pagduda nida na ang mga iniimbwelto sa pagpabakal ng droga asin sa pagi kanao na bitan na bypass operation na patunayan kan tabako PNP ang sa idang mga pagdududa preparar na ang kasong pagbalga sa Republic Act number 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002 kontra sa naunambitan ng mga suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Naglangkaw po nin 163% ang kaso ng dengue sa Bicol Region po Enero sa Oktubre 26, 2024 kumpara kan taon 2023 sa parehong periodo. Ilang basado sa datos na ilinawas kan Department of Health Bicol kung saan kabilugan na 2,408 na mga Bicolano ang tinamaan kan dengue kumpara sa 916 kan taon 2023. Pinakahalangkaw na kaso ang nasa probinsya kan Camarines Sur na may sobra sa 1,000, mantang sinundan kan Camarines Norte na nasa sobraman sa 400, sobra 300 man sa Catanduanes, sobra 200 sa Sorsogon, sobra maabot sa 160 sa Albay, 111 sa Masbate, mantang 5 ang hali sa luwas kang reyon. Mantang 5 ang nagadan dahilan sa nasabing helang darakang dengue, mas halangkaw ini kumpara sa 5 dengue cases kan taon 2023. Ngunyan napadagos ang ahensya sa Information Education Campaign para sa Giraray paramdum sa indang informasyon sa pagiging malinig sa palibot. Bareta Salado Nacional, makalipas lang po kay ni. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod.
Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:31 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta. Uminabot po sa sobra sa 20,674 na individual ang naapektaran kan bagyong Marcy gikan sa tulong rehiyon kang nasyon sigon sa report kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Base sa pinakahuring report kan ahensya, kapareho ini kan 7,233 na pamilya gikan sa Region 1 o Ilocos Region, Region 2 sa Cagayan Valley asin Cordillera Administrative Region o CAR. Gikan sa nasabing numero, 3,958 na pamilya o 11,474 na individual ang sangunyan nasa iba-ibang mga evacuation centers sa nasabing rehiyon. Mientras na nagkapirang tinampuan dai maagihan kan mga light vehicles, partikular na sa poblasyon, Pagudpod asin Pansian sa Adams, Ilocos Norte. Asin nakamuwan sa Sabtang sa Batanes. Igwama ni nagkapirang tinampo sa Isabela asin Apayao, Siringman sa Ilocos Norte ang bako passable sa gabos na klase nin lunadan dahil sa landslides asin pagbaha. Mga tugang saro ng ley ang Philippine Maritime Zones Act asin Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na nagpapakusog sa diretso kan Pilipinas sa maritime zones kang nasyon matapos ining pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Palasyo kasudmang Biyernes. Sa iyang pagtaram, sinabi kang Presidente na ang bagong ley ang magtataonin doon sa importansya kan maritime asin archipelagic is identity kan Pilipinas susog sa sistidong pangkinaban na ley, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS para mapakusog ang kakayahan kan gobyerno sa pagmanihar asin maipautob ang maritime policies para sa pag-usbag kan ekonomiya asin seguridad kang satuya na nasyon. Ang Philippine Maritime Zone Act ang tatalaan kan maritime zones kang nasyon. Susog sa mga regulasyones pinagtalaan kan UNCLOS kaibahan digdi ang sea lanes na masiguro sa diretso para mapakinabangan kan mga Filipino ang kayamanan kang kadagatan kang nasyon. Sinabi ni PBBM na sa pagi kan ley, libridong makapaghanap buhay ang mga parasirang Pilipino na day kaipuhan na magsapanin pananakot as libreng mapakinabangan ang mineral asin energy resources kan kadagatan kan Pilipinas. Ani kadawang ley na Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ang maglalatag kan sistema asin rota sa archipelagic waters siring man ang airspace na sakop kan Pilipinas para sa ligtas na paglalayag kan mga dayuhan na barko asin mga eroplano na dai nakukompromiso ang national security kang nasyon. Sa pagikandawang bagong ley, magpapadagos ang aksyon kan gobyerno na isulong asin idepensa ang maritime interest kang nasyon para mas mapakusog asin signifikanting bagong Pilipinas.
Pinasalamatan man ni PBBM ang mga legislador dahil sa isinalang-alang na interest kan mga Pilipino sa pagikan pag-insister kan diretso bilang archipelagic state mantang pigigibo ang obligasyon sa irarom kan pangkinaban na ley. Mga tugang kumpiyansa po si Senate President Chis Escudero na ang duwang landmark lane na nagtatalaan kan maritime zones as in archipelagic sea territories ang magtataonin ngipon sa legal as in territorial claims kan Pilipinas sa West Philippine Sea o WPS. Ang nasabing duwang lay iyo ang Philippine Maritime Zones Act as in Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na pirmahan ni Presidente Marcos kaso unma. Sigun kay Escudero, papakusugon kan duwang liang soberanya as in sovereign rights kang nasyon sa tuyang mga territorial waters as in airspace. Sinabi kan senador na ini domestic law na pera pa sa 2016 arbitral rulings na magiging binding sa mga executive officials kasi hindi pwedeng kontrahon. Sakop kay ni an contagious zones kan Pilipinas o an kadagatan na sobra asin adjacent sa territorial sea kang nasyonin sagod sa 24 nautical miles gikan sa baselines asin piglinaw kay ni an exclusive economic zones, continental shelf asin extended continental shelf na parte kan teritoryo kan Pilipinas. Nagpaluwas mga tugang kay executive order si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Internet Gaming at iba pang offshore gaming operation sa nasyon. Nakapalaman sa Executive Order number 74 na ang pagbabawal sa mga pugo as in internet gaming license dapat minasakop sa mga illegal offshore gaming operation license applications, license renewals as in ang cessation of operation. Sa katulong State of the Nation Address, uso na ni Marcos, ipinahayag niya ang pagbabawal sa gabos na pugo sa nasyon. Siniguro ni Marcos na ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang nasigurohon o sinugo man ni Marcos ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na sigurohon na mapundo ang gabos na operasyon kan pugo bago matapos ang taon. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kay ni alas 6:40 na ninaga. News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, baretangon yan sa ibang nasyon. Duman sa United States of America. Ipinag-orgulyo po ni US President Joe Biden na sa pagtatapos kan sa iyang termino, dakol ining mga magayon na naginibuhan sa Amerika. Sa iyang primerong pagtarampon kan mailihir sa pagka-presidente si Donald Trump, saro sa mga ipinagmalaki kay ni. Yan magayon na kamugtakan ngunyan kan ekonomiya kan Amerika. Nasisiguro man kay ni na magkakaigwanin magayon na transition sa pagbalyo kan poder asin pwesto kay Trump. Sa ngunyan sinabi ni Biden na padagosan sa iyang pagtrabaho sa natadang 70 aldaw sa trabaho. Inagad niya sa mga namanuaan na day maging agresibo asin irespeto sana kung ano ang naging resulta kan eleksyon. Business News. Business News. Mga tugang, para po duman sa mga motorista, bad news po ini. Nakatalaan po na mag-itaas ang presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Sinabi ni Director Rodela Romero, Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, Assistant Director, na ang aumento sa presyo ipapautob sa Martes, Nobyembre 12. Magkakawat ang aumento sa presyo kan kada litro nin gasolina nin poon 1 Gs. Sagkod 1.40. Sa diesel, 1.70, sagkod 1.90 ang kada litro. Mantang ang kerosene, mauminto nin poon 1 Gs, sagkod 1.20 kada litro. Sinabi ni Romero na ang serye nin mga bagyo nakaapektar sa Gulf of Mexico kung saan yaon ang mga oil rigs kang Estados Unidos. Sinabi pa na naatraso man ang nakatala na pag-itaas kang produksyon
kan Organization of Petroleum and Exporting Countries o OPEC, mantang ang US Federal Reserve nagpaplano na bawasan ang interest rate para simbagan ang inflation. Dagdag pa kan Department of Energy na ang pagluya kan valor o kantidad kan piso kontra dolyar nakaapekto man sa pump prices. Sinabi ni Romero na dolyar ang gamit kang nasyon asin kan mga kumpanya ng petrolyo para magbakalin petroleum products kung sain o kung kaya kay puhanin dakol na piso para makabakal nin petrolyo ngunyan. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. May kinaraman po sa pagbalik kan tuberculosis bilang nanginginot na infectious disease killer sa mundo. Uya pan report kay Pading Mar. Good morning, Pading Mar. Good morning, Bibi. Ang tuberculosis na mas migpit sa apod na TB, nagbalik giraray bilang nangingenot na infectious killer disease kan 2023, sigon sa mga health experts sa kinaban. Base sa record kan World Health Organization o WHO, uminabot sa 8.2 million na katawan bagong na-diagnose na may TB kan 2023. Sigon sa WHO, ini ang pinakangalangkaw na numero na nairehistro kan WHO poon kang Global TB Monitoring ka 1995. Pero, sigon sa WHO, nabubulong ang TB. Alagad ginagaypuan ng God ang awareness na maging labi para maibitaran ang padagos na pagdakol ka na sa ating helang. Abiso ka mga eksperto sa salud na mantiniron ang baskog ang salud at amanon ang sadiri asin mga mal sa buhay, dapat na maputol ang stigma asin maghangos nin matiwasay. Health News from Newsbase, Mardela. Thank you ba? Thank you, Paring Mar, sa istorya. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, live report from Pag-asa DOST. Kasabay po si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Melvin, good morning, Tabi. Go ahead. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na nagsusubaybay asin sa mga nagdadagong man kang DCGB. Sa inyo na pet sa Nobyembre 9, 2024, saldaw ng Sabado ng pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 1,150 km, sirangang kang southeastern Luzon o nasa coordinates na 14.5 degrees north, 134.8 degrees east. Ang naturang low pressure area ay may posibilidad man na maging isang ganap na bagyo sa masunod na 24 oras asin pwedeng pangalanan na bagyong Nika. Ang low pressure area ay pwede rin pwedeng magpunta sa may bahagi kang central or northern Luzon area sa sunod na semana. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkot sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkot sa moderato na hali sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkot sa moderato ang pagupol. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umapoon 25 sagkot 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:42 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:16 ning pagpahapon. Philippine Standard Time, alas 6:59 ning pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Melvin, sa report. Salamat din, Sir Henry. God bless and mabuhay po kaya. Okay, thank you. Mga tugang, iyan po ang report sa Kamugtakan Kampanahon. Hali dyan sa Pag-asa. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta sa Lado Lokal, Jenny Balyaran at sin Angel Mustasa. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz sa iyang panginginot. Ang mga Bareta sa Lado Nacional, Kamugtaka Istorya sa Luwaskan Pilipinas, asin po sa Health News. Siring man, ang Mega Force Patrol. Mga Bareta, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tuga. Uy, 5 minutes na lang pangyari, alas 7 na aga. Ang mga helang kangatay, arog fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tanganing mo mga tay, kinakaipot na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang sa po na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, antioxidant na epektibo po sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang babawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. Naibisyo man wara. Mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, sige! Bueno, o di 4 minutos na lang mga tugang, alas 7 na po nin pagkaaga. Didi po sa tuya na programa. Pasalamatan ko giraray, so sandali lang ha, tayaon si Jimmy. May dagdag pong istorya. Come in, Jim. Good morning. Ay, naputol si Jim. Dahil lang ha. Paki-kuan daw tabi, mga tugang sandali lang ha. Thank you po sa gabos ng mga donors, sponsors, tabi, mga nagtarabang sa tuyang ginibo na Operation Daramayan for Typhoon Christine. Mga tugang lumampo sa Libon Albay. Hinatod mi kasahapon sa Pantaw Libon ang mga relief goods, no? Nakatao kita sa 150, sobra 150 katao, mga tugang na mga nabiktima kan typhoon, kan baha sa Libon Albay. Kasabay po dyan mga tugang ang
mga used clothing tabi na ipinagtiwala nindo digdi po sa DCGB, no? Kaya salamat na maray kasapon ay hatod ta po yan sa Libon, tabi Pantaw Libon, harayo ang samuyang biyahe, more or less mga tulong oras may kabanga, mga tugang tamay inagihan kita na shortcut. May abang agihan para makapasiring po sa Pantaw Libon Albay. So, pasalamat tabi kita mga tugang sa Albay Central School. Nagpaabot po nin 240, tama ba yun? 240 na pidaso po nin tsinelas. Mga tugang na grabing kaugmangkan mga aki kasuhapon. Duman sa lalo na sa mga pamilya na nawaraan kitsinelas, inanod kan tubig baha, no? Tani baday man nakabakal na kitsinelas ta. Ang pamasahe from Libon to Pioduran hanggang Ligao City, 300 pesos. Kung mabakal ka sa Pioduran, pwede man. Pero talagang pahirapan ang biyahe dahilan po sa mga lugar na inagihan mi kaswapo na nagkaigwa tabi kay landslides, no? Salamat tabi dyan kay Ma'am Teacher Placer, tabi sa Albay Central, puda kay Ma'am Lara, principal sa saya pong pagtugot na gibuhon ito. Tabang kan mga members kan faculty club, organization, kan teaching force kan Albay Central, mga estudyante, buda tabi mga magurang, no, nagpaabot kan sinabi ng mga tsinelas, buda mga underwears na pigatod ta kaswapon. Tama konsuelo nga ni, after the typhoon palan, dakul duman ang wara yun ki underwear. Yung istorya sa muya kasapon naman, nagkararawan na sana kami. Buda tabi, so mga panglalaki man na mga sulog. No? Kaya, may doon nga ba yung huminaputulo sa kuya, igo nga po kamong dara. Nga ko, igo po dyan. Dahil na nga po ako kay nasulog. Nga ko, may sulog ka ngunya, igo man niya po. Nagmarara naman da. Kaya nagkararabang kami kasapon naman. Anyway, salamaton na maray tabi ha. So, Albay Integrated High School Alumni Association tabi, no, sa pagikan sa indang grupo, tabi sa panginginot kan sa indang presidente si Madam former Regional Director Bornas, tabi kang Parol Improvisation Office, sabi niya demo na nga pagparamensionon dyan, dayan nga effort may iyan nga gabos. Kaming mga officers and members tabi, buda mga miyembro ka, mga pag-iriba dyan sa BU High School Alumni Association, Integrated Albay BU High School Integrated Alumni Association. Salamat po 25,000 pesos ang sa inang donation. Then si Ansulayaw family, 1,000 pesos. Anonymous po not pero any 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tigwa 1,000. Susan Bunete, 1,000 pesos. Liana Store, 1,000 pesos. Salamaton tabi. Anonymous na duwang 1,500. Salamaton. Buda might additional pa pala na tulo na 1,000 pesos. Si Christine Novela, 1,000. Akoya Alan Imperial, 1,000. And Ravax, 5,000 pesos. Salamaton tabi. Sa Indogabos, no? Mga nagpadaraki si Ma'am Melinda Wee ng CMD. Tabi, cash ang sayang pinag-donate. Diyan kaya Ma'am Melinda, so record kay Shirley na kuan. Kinalikta sa imo ba kay Dr. Rolly Santua, mga cash donations yan. Geraldine Austero Bachelier, tabi cash and clothes, tabi dyan sa Bachelier Building. Salamat po. Salamat tabi kay Gerald Rafi Guliena, Dr. Jim Ray Baluloy, Christine Novela, Peter Bitangcor, Manay Belen Imperial, Jerel Aranya and family, Sulayaw family kan Pilar, Dr. Dana Lapuente, kang Cruzada, Sarong Sakong Bagas, Guardians, Legazpi Chapter, Barangay Tinago, Ruben Perez, Jenny Nunez, Mr. and Miss Lustina, no? Dr. Jing Abad, para sa clothes, rubber shoes and paracetamol, Jennifer Armenta, mga yan. Mga used clothes po yan. Tapos, dakol pang mga anonymous na nagatudigdi kasuhapon habang kami po nag-impake para isakay ito sa mga trucks, no? Salamat tabi sa Gabos kay Engineer Danny Chan, puda kay Councilor JP Lee, kay kay Engineer Dante Baclao sa pagpasubli nin mga salit na mga salit na truck, no? Para yung kargahan may kasapon kan daradaraming mga relief goods pasiring po duman sa Pantaw. Baka may di ako na-mention, salamaton tabi sa Indogabos na nagtarabang para maihatod niya ito na tabang sa tuyang mga kababayan. Mamatian mo sukwan. So
kaugmahan kan mga tao duman na sa Muya tabing inabot after kan poko mas o menos mga 3.5 hours na biyahe. Ali po sa Legazpi, pasiring sa Ligao. From Ligao to Piodoran, Piodoran to Pantao. Halawin pa lang ito. Stretch na ito. Tinampong ito sa East and West Coast nagihan mi kasuhapon. Okay? Thank you. So magabos ming tropa, nagiribahan kami pasiring duman tabi. Pare hatod an sa indong tabang, ha? Uda, so actually daday na kalista na kapasapon habang kami nag-impake. May nagdigdi, may nag-arabutan tabi digdi na mga daradara pang kwan, used clothing. Buda may nagpadala pa nga sa GC na cash buda may nag-apaabot ki 1,000 pesos pa kasuhapon. Yaon kay sa accounting po so lista. Sabi dahil naman nagpamidbid sa kuya kasuhapon. Salamat po. Mga tugang kasi nung pagantabay, maugman na mag-distribute ng relief goods para sa tuyang mga naapektaran kang bagyo. Pero habutan na pong maulit giraray na magkaigwan ng disaster na araw kaiyan na nakaafektar mga tugang sa satuya tabi na mga kababayan. Mas maray pong dainin kalamidad, dainin man na disaster na tuminama, mga tugang kumpara tabi sa pag-distribute nin relief goods, di ba? Mas maray daing disaster para dait nin nakulang impact sa tuyang mga kababayan. Pero yaon po kamo na mga parantabay kan DCGB, yaon po kamo na nagsusuporta. Dahil may po ito magigibo kung dahil po kamo. Dahil po ito magigibo kung dahil kamo. 5 kilos of rice pang pinagtaotan sa kada saro na pamilya. Yung baka na nababakal dyan sa LCC supermarket na suburo bit-bit dyan, na 5 kilos ang kada saro. Ero po kaya ang tinauta sa mga ang kada saro. Pang-beneficiary ta. Salamat pa lang kay Father Recto, no? Dyan sa Pantao Parish, kay Madam Evelyn, tama ba? Evelyn Fernandez. Ate Evelyn. Good morning, Tabi. Buda kay Kapitan Jopet Fernandez, buda sa iyang esposa. Tabi, so presidente kang kang Barangay Pastoral Council. Ang Pantao Parish palan yun, ma-celebrate sa 2025 kan sanggatos nindang founding anniversary. 100 years na pala ang Pantao Parish sa 2027 ito sa pagkasabi sa muya ni Father Recto. Salamat Tabi kansendong kansendong suporta buda sa mga Paris Pastoral Council nagtarabang kasuhapon duman sa Libon Albay. Salamaton pong maray sendo ha sa pangirot ni Father Recto buda sa mga pag-iriba niya mga barangay council kan barangay Pantao sa Libon. Thank you. Dahil po ini magigibok ang DCGB ulitong kulang kung dahil po kamo nagtiwala sa muya kan sinabi ng mga donasyon. Kamo Tabi ang samuyang inspirasyon asin kamo ang kamo ang pinakabida, kamo po ang nasa kung dahil po dahil sendo dahil man po magibo ini Tabi na tarabangan tang ini para sa mga biktima kang kalamidad sa Pantao Libon. Sige, salamat kanserong pagantabay. Mabalik po kita 7:30 sa Radyo Klinika. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami